Hali ni zuɣu ti na kuba dobi ti ni ku tooi yi o nyaanga. Ti ti na kpe vɔɣu. Vɔɣu yi ti kani to Naawuni kpabimi o tiŋgbani. Di saha dunia lan ka anfaani. Inshallah Naawuni tim ti alijanna. Vari n-su dunia. Taba, naan zuɣu nimmohi mi yaa chɛ ka n bɔri a shee shɛm maa o. Nabi ŋahibu n-ku boli ma zuɣusaa zuɣusaa. So di mi bi tu ni n chaŋ li n-ku a kpahila a bee? Ok yɛ nya biɛɣuni ka a sili mali shili ka ti gbaai guui chaŋ tiŋkpaŋ maa n ti wum o boligu maa ami bia boli a yiŋ ŋɔ maa di mali suhudambu pam ka n bɔri ni a sa gbaai nyɛ saha ka ti guui chaŋ n ti nya o ka labina. Maa kumi yɔŋɔ zaa ka zo pahi a kpahi laa ŋɔ. Di ka taali a gɛɣu ni ʒiya ŋɔ ma biɛɣuna biɛɣuna sa chaŋ. N sa ku chaŋ. You see, you see, a nyɛ bihi maa problem boo. A yi sa a na ʒin kpe loori ka bi ti zaŋ a loori chaŋ tiŋ shɛli ka a na ku chaŋ a ku chaŋ a ka niŋ dini kpɛm loori chaŋ tiŋ shɛli taxi ka a kpɛra. O san chaŋ di zaŋ suɣulo yaa o ma nyahi maa nini yaa daɣu mi Shata di ŋuni yaa n gumna mutare so wula yin kuli pumpɔɣu bee ka tiri dola bee yin kuli pumpɔɣu bee ka n dii kpuɣiya ka ti dola ka tiri chaŋ ka zaŋ ya kulisi ka naan kuli. Oh, no, no problem, no problem. Shata, shata. Loro ka ta. Metin ni lan kan faani maa. Loori ŋɔ ti ni ku tooi dali yo. Shata ba. Ya, mutare. Nabi nabi mo mo la hard alle. Kula ngubai to. O yɛla to pam. To bol ma kan chan bo fong ma ni n so bi ni. So kam za zuro la dang ma ni. Nabi. Ai. Ba ami ba shaw. Da ma yong ma. Ba bihi ma sha crash. Ai. Bihi ayi. Eh? Amaa mi a doo ŋuna. Nab ka sa parim bi zaa to. Eh. A in sa pa bi zaa. Eh. N kula kula bi niriba ayi maa zaa n sa to bi zaa lɔhi taba. Tuwa. Eh. Fun kaɣinli bia. Eh. Yama laɣiri n kpɛ mana yaa ka n baŋ ni yoli ka paɣa bɔra. Paɣa ka o ni bɔri binshaɣu yoli. Eh. Kaman masa ku zaŋla bi zaa sɔŋ. Eh? Ka di nyɛla gɔri yinga zuɣu? Gɔri yinga zuɣu sa ku furila bi zaa sɔŋ. N yi chaŋ ti pa ŋunbɔŋɔ naai ka o kɔbigi lu ka labina ti pa kpee. Ka ku fo bi zaa? Masa ku pala bi zaa. Amaa mi a dua yi. Laɣiri mi garitila shɛli polo ka di maha. Hey! Ti nyɛ liɣiri. Eh, laɣiri mira. Jɛrigu yi nyɛ liɣiri wan tumtuma. Eh, laɣiri Jɛrigu. Eh, man shata wale Naawuni zuɣu man yi nyɛ liɣiri nab ni dam dunia. Shata wale. Jɛrigu nyɛ liɣiri. Jɛrigu ŋun dee nyɛ liɣiri nab ni dam dunia. Ai, mutare aya farala ŋuya di kariya ka a daa dɔɣi to deei o. Lala n Di bala. kariya di zuɣu di zuɣu kaman puhiri n jiŋli ka lan chani church. Shata wale. Di ti paai ni Annabi Muhammad niriba kpɛm alijanna di saha n-ku kpe. Ka di mi ti zali ni Annabi Isa niriba kpɛma. Ayo, ni lan kpe. Di ku jɛm ni a bela luɣ yiŋga. Fara shata. Ha! Yi bindira ŋɔ ŋuna Hey! Naawuni di ti di tiri ya hankali. La ilaha illallah. Ko Naawuni nyama. Lala zuɣu ka man lan vootiri m paati dibeyi. N vootiri paati dibeyi? Paati dibeyi. Man ku vooti paati ŋɔ ka laba ti vooti paati ŋɔ din ti ku di m paati m-ba a yɛn dirila liɣibili. Shata wale. Man yi ku vooti ŋɔ a yɛn vootila ŋɔ. Man bi ŋariti so tiri so. Dunia din ku gbubi dunia m-bala. Ka mutari a loori ŋɔ maha. O shata loori ŋɔ ŋuna. Nabiri ŋmanila gbuna. Ba di ka bihi maa yɛn ka chiri maa. Kare ma ŋuna. Ŋabi ni fo ŋɔ maa ni mi ŋuna tankpaɣu noli. Ka biɛla. A zaŋ a loori kpɛna nimaani shee a lahi chaŋ ti lahi Ka biɛla. Ka biɛla. Liɣiri nyɛ taka. Tuma jɛlinsi tuma bɛwula na ti gbihiya n-tɔ mutari ka a zo maa yuli o yuli Basiru ba o Basiru di nyɛla Ŋahiba. N yuli booni Shatawale. Shatabo Shatawale. Eh man man gai. Chan yɛli man gai ni. Ai. O yuli ŋahiba o yuli Basiru ka tiŋpuni zaa bi lee mili o Shatawale. Shatawale. Laa ka ti booni ti booni o la Shatawale. N tɔ di ku viɛla doma ʒaamani yaa tinim ban ku paala di tin daa ku nyɛla ti na poro mini di azindoo ni ti zaŋ shɛŋa pahi tiŋɔ ŋɔ na ti bi deei ti ku tooi karili ti mini li n ku yɛn bala. Mutari ka a ma bɛ wula? O ma alaafee ŋahiba. Mutari a mi a ma shee ya ka o be? Ya ka a ma be? Dama man ŋuna man ma bia nyɛ a ma o ku tooi be shɛli ka m bi mi. Zuŋɔ daba shɛm o kana yili ŋɔ n-ti puhi ma ka fabili pam a biɛhigu zuɣu. Mutaari, a bi mi ni ti lihi la a zuɣu hali ka a ti paai n zuŋɔ maa? A ʒi lala ka n ti lan ŋmari ma ʒiri ŋɔ? A ma maa m ma bia m-bala ka o kanna yili ŋɔ ti puhiri ma ka tɔhiri ma din mali o ka a ti paai ŋɔ maa ka to ti man bi bɔri a binshɛɣu ka a ma mi gbubila nyaŋa. Dama bia di yɛn yɛli ni n ŋahingi bɛ ka a ni be shɛm ŋɔ, yuli a ni zaŋ loori chɛli na ti zali ma. Mutaari, A ni ti nya kɔbili ka di do tampo zuɣu piɛli maa, dan shɛli kpam ni yɛli ni ka di daa be. Ti ni daa nyɛ nachimba maa, ti ya ŋɔ lan daa yi yɛn yina chaŋ zamani ka ti bi yina o bi yɛn chaŋ. Ti gba n-ti ʒiya maa, wɔrinim ka ti gba daa bari diri ti maŋa ka ti ʒili ŋɔ maa. Daa mi la, a ni zaŋ loori na ti zali maa, sokam malila o tam bini. Ti ni mi daa niŋ li ka lihirila ti manim ni ti banima. A shiri ku be ka a ni be shɛm ŋɔ, a ŋahi bi nya ma, a na mi n-daguli ti ma ni n deei ŋɔ. M bɔhira, ti zaa daa nyɛla nachimba ti niŋ ninkura maa. A mi ŋɔ yoli ka ti daa be, hal gba ka a ti zaŋ a zɔna ti ni bo ni she ka waari. A yɛtɔɣ shɛli bi poori ni ʒiya ŋɔ. A yɛtɔɣ shɛli di bi poori ni ʒiya ŋɔ. A ni di bɔŋɔ maa m-be niriba daŋ ni ka bɛ ŋmɛri nyɔɣu maa. Daa ʒi lala? A ni ti wum tinim maa, a yi dɔɣila bia ka nyɛ tinim maa. Bu kali ka nyini bɛ yɛn kuli ti daŋ maa, ka a ma ti lan chani bahiri gbɛri o tizɔdabba yiŋa. Ka a ti zaŋla kaai na ti fuhiri ma. A kpe ti ti tab ti ni ʒiya ŋɔ ti kpe bia puɣinga yi kuli bi paɣa, ka o ku tooi zani pahila nyiŋgolo. Lala n-nyɛ biɛhigu. Ti ni ni wuhi a biɛhigu ni nyɛ shɛm, ka nyini n-lan wuhiri ti biɛhigu ni nyɛ shɛm. Ni bɔŋɔ maa, ni ti ku dɔɣi ka a ni bɔŋɔ. Yuli ma, yuli ma n-gɔri. A ni yuli ŋɔ maa maa, ninkurigu ku be yuli ka nyɛ ŋɔ. Dɔɣili bahi. Ka a zaŋ ka a na ti zaŋ zali. A mi ni ti lihiri a zuɣu hali ka a ti paai n zuɣu maa. A ni lihira. Zaŋla hal ni zuŋɔ na li, a kuma la suli. Suli ka a kuma ŋɔ n-di bola gari shɛm, amaa ni kanna ti yɛri ma yɛtɔɣa maa shɛm maa, di bi niŋ ma nyaɣisim. Di zuɣu n-chɛ ka m bi gariga. Di di nyɛla kaman din beni ka a di yɛn niŋ ka a zaa ka a na ʒiya maa gba. A ni chɛ m-bɔra ka di bi diri daŋ din bi diri mabiligu, ka di kul yaa zaŋ li yaɣi tiri ma. Di zuɣu ka n shina maa, ka chɛ lahiʒibu din na beni ka a yɛn nya. To n ni ʒiya ŋɔ maa, mani suhigu beni ka n yɛn wuh a, domin di di nyɛla man yɛn n suhi li, m mi ka don a bi tiri ma, bɔ ka yɛn zaŋ suhi li? A mi zuɣu suhigu n-nyɛ li, ka di pala lala, mabiligu ni beri puuni zuɣu, mabiligu ni beri puuni zuɣu n naan ku wuh a suhigu maa, amaa n ku tooi chɛ li. A kuli, naɣisangbɛŋ suhigu m-beni. To yin mi fa yi maŋ ti beni, dama a ni be ŋɔ naɣ kpari kurili n-di yɛn nyɛ a naan mi naɣisangbɛŋ maa. A yi nya niɣi ni chana ka naɣ so yila ka di ziligi bahi tiŋ maa, ka di nyɛ yila ka bi saya ka ziligi bahi tiŋ maa, din ka di Dagbamba booni naɣisangbɛŋ maa. A wumya? Eh? Buni n-yɛn kpe a? Nyini ka di yɛn kpe? M bɔri ni n yɛla ka di kpe a tibili ni ka a baŋ ni yɛlimaŋli nti yuunimi ka a gɔri ma. Nyini ka buni maa yɛn kpe kamani di zuɣu m bɔri ni n yɛla ka di kpe a tibili ni ka a chaŋ ti suhili. A bi suhili buni maa yi kpe a di yɛn saɣim la a yuli, di bi yɛn mali a. Din kpe a, amaa lee suhi suhigu maa di kpe a di ni niŋ anfaani ti a, amaa a bi suhili di kpe a di yɛn saɣim la a yuli. Bɛ ni booni ninkurilim maa ka ŋun paligi ŋun mi dahin shɛli. A wumya? Amaa a yi suhi li di kpe a, oi, a tab ni wum a damli, a bukaata ni mali pam. Mini doo maa mali chɛndi n lee yɛl o ya o ku doli ma ka ti kana ka n ti wum a bolli maa Mutari yaha ʒini ʒinimi kuɣu maa zuɣu yiɣisi ʒini a bi mi Dagbanli bɛ Dagban bia ni ti yɛn a mini a buni nyirigi maa Ti ni bɔŋɔ yɛrili maa, a bi bɔri a bini. Nyin maŋmaŋ zaa nyɛla man buni. Daa miri a, a ni ku ʒiya maa zaa man buni nya ka a zaŋ liɣiri ti ma zuɣu ka n yɛr a maa. A ti tɛhi ni n ni yɛr a, n yɛl a ni n yɛl a ka deei. Man karimba ni saɣi ma mi, m bi bɔri a buni maa. Amaa din lee beni, m ma bia maa, a ma. Eh? Amaa lihimi o lihiri maŋli. Man ni ku ʒiya ŋɔ, n ni yɛla shɛli maa palimi. Bɛ yɛn Dagbaŋ mali karimbaanima, tiŋbɔŋɔ ka bɛ yɛn Dagbaŋ mali karimbaanima. Yi tab lihiriya mi ka jɛmdi ti. Amin. Mutari. Ayi ŋɔ. Amina zoya shiri ku chaŋ o a ŋahibu yiŋa. Ka n ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a barika yɛtɔɣa ka n yɛri ya maa, din yɛn ti chɛ ka yi nya dahin shɛli nima. A ni ŋɔ yaɣa shɛm ŋɔ maa, din tooi a zɔni a mini a zɔni tooi biɛla ka biɛhigu maa viɛla. Yi zaa yɛtɔɣa ka n yɛri maa. O gba malila ŋahinima ka mali banim ka n diri alizama maa. A ni ŋun zaŋ shɛli be o niriba maa maa, din ka a gba zaŋdi a be ti daŋ maa ni maa. Bebo? Hoowa! Foolish man. Hey. Zimisi ni nonsense. Nonsense. Blade fool ka zo maa tum ma ŋɔ maa. Mali luri maa na ka nya. Din dimbɔŋɔ chama ti bo shɛli pahi di zuɣu zaŋ ti a maa ni piili ŋɔ maa pam bi bɔri a liɣiri hali bi wumsi ti mi Dagbaŋ ninkura n wumsi ti pa liɣiri ka n bɔra amaa n yi bi piili n pa birichina di zuɣu ka n piili maa yiɣisima Gawa you. Gawa you. You play fool. A mi na ti gba kuli nyɛla zuɣu zaŋ a yɔɣɔ. Ti gba pun kpɛla silimiinsi ka yi ti kpɛba maa. Ka yɛn bɛ daŋ ni. To n chani ŋɔ n ŋɔ ka daŋ gba. O nina ŋun bɛ shɛm maa nira ŋun mali daŋ ka o nina bɛni ŋɔ. Chim. Taŋ zuɣu mutari nima ka n chɛ wa. Zaɣili bee gbaŋ yili kambaŋ yili ni suhu tola ka fa yɛli ka lo yili limi bula awɔi hali ni goli bi so bi labina n kpalim nam ni n chɛ o a ba baŋda a yɛri ŋɔ ka ninsal ni nyɛmda ti niŋ pam zuŋɔ bia bɛ a tima dee niɣi la ki ti baŋga kaɣili jɛhimpiŋ jɛbili jɛhimpiŋ shikuru bɛ wula yi ka nyɛ viɛnyɛliŋga ti yaanima maa ka baaŋa maa sili ni kindi n ku ʒi maa ka zuɣuri la bie ni mɛ bo ni nyɛla ti yaanima maa saha n di bɔŋɔ n ŋɔbira mi sili to ha ti sili ku amaa zuŋɔ bi lahi sili ni bilichini gba o ka ko naɣa liɣiri zaŋ jɛm paɣaba di ni nyɛ bi tuma niri yɛn bo liɣiri Diɛma. A mi diɛma. Ka di mi viɛnyɛliŋga yaa yi wumya bebo man ni ʒe ŋɔ n daa du biɛɣu deerimi bɛ ti yɛli n daa du suŋ n bɔri ni n suuli adua teenya ka ya ŋɔ paɣaba ni ka yi tuui ti kani ka ya ŋɔ buchinim ni ka yi tuui ti kani ka di mi viɛnyɛliŋga yaa nyama n yihi takahi ti ma Shikuru bili ŋun ta ka nyɛmi yaa ka a sabi paasi. Di zuɣu kpaŋ ya maŋa n-zaŋ go galiga n-lɛbi tuma yi wumya bebo. Ka puhiri jiŋli yaa ka suhimi a Duuma la Naawuni ni o chɛ ka a ni yɛn sabi sabiri shɛli ŋɔ maa ka a sabi paasi sa ti nyɛla dahin shɛli nira. Di yi pa shikuru maa ka yi karim, puuni lan kani. Politi maa bi zaŋ zaa kɔhi. Niri di pa shikuru ŋɔ ka ti chaŋ din ka yaa ti yɛn nyɛ polo kɔhi hali a di nam gba a ku lahi nyɛ polo kɔhi di zuɣu nyini n fa nyɛla shikuru yi wummi bebo kpɛmiya ti da bindirigu di kpɛmiya ami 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 ee to kpɛmiya yi wummi bebo ɛɛ Puli niŋ ku deei saa dali bɔbili daa o mi lan kani. Zaɣili kalikali kaɣili. M ba nyin ka m bɔri maa. M ba! Nyama a ni yɔri vu shɛli ŋɔ wumla baaŋa yɛla. Wumma. Wumma. Wumla bin sinima. Bia ŋɔ n-chaŋ dali na n-zaŋ li ti ma ka n gbubi li ka di ŋmɛri Dagbaŋ kuya maa ka n chɛnjɛ m-bala. M ba alaafee kaman kaman. To. Yɛlima n ku doya duu gbihira ka ka lala yɛtɔɣa maa ti kana n suhu ni kaman yina ni n ti bɔhi. M ba, gafara ka wula ka bɛ mɔri jiŋli ka a ʒi? Ti malila ti ni puhiri jiŋ shɛŋa pa jiŋa zaa ka ti puhira. Man chaŋmi ti puhim din ka kana ti ʒiya maa. M ba ka jiŋ maa zuɣu kaman man yɛn yɛla maa. M ba ni gbihiri ka yɛtɔɣ shɛli kana suhu ni kaman yiɣisi maa ni. M ba, a mi ni a tum ti tuuta yuuni o. N wummi ka bɛ yɛli ni n kurima saha maa ni bɛ daa gbahirila daba chana Silimintinsi ka bɛ ti chani shikuru ni bɛ bi gbahirila daba chani Silimintiŋa bia mali bɛ tim gbansabila maa ka bɛ yɛn zaŋ talisi a yi kpi a yi vali ka kpi bee bɛ ni daa kuli niŋ li shɛm a gba a bi baai m ba ka bɔyira daa niŋ ka yɛn bi chɛ ka bɛ baai dom zuŋɔ zaa ti ni ʒiya to bia di gbaaga hali di ku chaŋ nimaani ka di dɔɣimi ka kpi naanzu n dɛn nyɛla dee black america n ŋɔ man dɛn nyɛ Tupac ni bɛ yɔŋɔ diri Shatta Wale shɛwa ka Shatta Wale ka n dɛn dira n dɛn nyɛ silimiin tiŋ maa Tupac. Bee 50 cent. Bɛ zaa bela nimaani. Hali yi di kuli bi lɛbi 50 cent amaa Lil Wayne ŋɔ man di yɛn nyɛ ni Lil Wayne. Amaa ka a zo ka bɛ gbahiri daba ka a zo. Mari wahala ka ti ti bɛn diri o maa. M ba bɛ bi dɔjiri la. Di zuɣu di bi tu ni a niŋ la. A ni tini ka a niŋdi zamba maa. Ŋun dee nyɛ Lil Wayne. Ka di yini yira. A di nyɛla n nyee zuŋɔ ka n yɛn fiɛha. To amaa Naawuni yuya ka a nyɛla nimbila ka n ku tooi fuɣi a ka chani biri kpibili. A pala ŋun ni niŋ a barika dahin shɛli. N yɛn chami ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Silimiin tiŋ maa dina kani. Ya ŋɔ bihi chani silimiin tiŋ bee bɛ bi chani silimiin tiŋa? Ka a ni bi chaŋ nimaani, a ni di be nimaani, a ni di yɛn be nimaani. A di be silimiin tiŋa, a ni di yɛn be silimiin tiŋa. A yuli? Shatta Wale. Ni dɔɣa laa ka n bɔla. N bɔla la Bashiru n-niŋ a suuna ka a fa kara ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka bɛ kana ti kɔrigi piɛɣu n-niŋ suuna m-bɔla Bashiru. Ka a zaɣi Bashiru maa, a yɛn ni ni bɛ chaŋ silimiin tiŋ maa di zuɣu ka a bi chaŋ maa. A ni kpɛri forest ti nyuri vari maa, m mi kpe forest. A ni kpɛri forest ti nyuri vari maa, m mi kpe forest. A pala ŋun ni niŋ a barika dahinshɛli, dindee shiri nyɛla mani, mani n-ʒimi n-nya a. Mani n-dɔni tiŋgbani ni n-zaŋ n nina pili tiŋa ka a mali li zuɣusaa n-lihi yɔɣira ka dɔɣi nyɛ m Bashiru ka a ti yiɣisi na n-tiɣi a maŋ yuli shɛli ti a waɣili ka bi doli Bashiru ŋɔ maa ni a zaŋ ma doli musulinsi a yi niŋ a barika m ma sama ka ŋun gbaai ma nyɛ m Bashiru a ti ʒi ti kuŋ gbuni tia maa dini leemi din kpima a mi ti ʒi ti mahali gbuni tia maa vari din wabisi ma a pala ŋun ni niŋ a barika dahin shɛli a bi yiɣi kpɛ ŋɔ ni bɔb pam. A bamba. Eh? N le salima ya bamba. Eh, an yɛli na bɔ a lee yɛn niŋ ku tooi bua bee Bashiru ka n yaɣi n kpuɣi n gingama n bua. Eh? N ba n po naŋgbalana pa mali kɔm. N zooya pam ka bibili na nyɛ o. A ba n zooya pam ba. Bashiru. Ha? Bashiru fama. Eh Bashiru. Fama. Bashiru ya fama ye. Anya ma. Bashiru ya farka nyuma. Ma ŋuna tihi ka yɛn n bɛ nyu tia ka buwa Bashiru. Bashiru an kpaŋ na tom fama. Nyɛ zaŋ ma nu ŋmɛma ka ni ŋmɛ ŋɔ Bashiru. Ba man ku saɣa ŋmɛ fara lana. Ma yɛn ŋmɛ ŋmɛ liɣiri lana. Alaafee yaŋa ka nyu ta paɣa. Ba jɛŋɔ niŋ zaa bɛ yɔŋ. A nyɛ faralan ka dɔɣita ma dole nyɛ ti zaa lɛbila faranima. Ti nyuri fara maa ti bi yuri mi ti ka ti bɔri ni di vuui ti zuɣu ni. Maa niŋ ti ŋɔ maa a ku kpi yili ŋɔ maa ti yɛn kɔhili mi Naawuni zuɣu because yili ŋɔ maa a ni mɛli zali ti ŋɔ di ka anfaani di tu ni a mɛli ka di a di dapoli ti niŋ ti ti yɔŋ. Ka a zaɣisi ni di simi. A mi gariŋga. Hey! Yaa mi gariŋga. M ba mi o. To Naawuni zuɣu a ti niŋ yɛn chami left and right. Mani a yi niŋ yɛn chami left and right. Lihima viɛnyɛliŋga. Man yi chaagi n zali. N yi chaagi ŋ-ŋɔ. A nya n ku yaa ninkurigu maa ka lahi chaajira ka kpɛri ka di beni. Lihima. Lihima viɛnyɛliŋga. A bi yɛn nyɛ liɣiri a ti nyɛ liɣiri mani n yi di li m ma sima ka ŋun baai ma. Sheeje n-nyɛ a. Sheeje n-nyɛ a yee. A yi pa sheeje ka zaŋ bini maa m-pili a suŋ maa jama lihima viɛnyɛliŋga. Yaa lihima viɛnyɛliŋga a na yɛn zaŋ bini maa m-bɔ sa n di bɔri ni a zaŋ a nuu shihi ma ka wuntaŋ nyɛliga kaman kpakali bɛ ni zaŋ chaŋ ti suhi suhigu zaŋ sɔŋ palli zuɣu ka wuntaŋ nyɛligi li maa. Sheeje yoli n zaŋ o liri tuŋtuŋ ka paɣa puli palo ŋɔ. Lihima viɛnyɛliŋga lihima viɛnyɛliŋga a tab zaa ni be yuŋ bɛ malila bukaata motonima bɛ barimi. Cheche kurila ka cheche kurila ka bɛ ŋun naŋgban wɔɣu ka paɣ dɔɣi tɔɣu ni noli ŋɔ sheeje. Bɛ bi bɔhi, bɛ bi bɔhi, bɛ bi bɔhi, bɛ bi bɔhi, bɛ mi bi tɔɣi ba yɛla pam ni bahi yoli ka bɛ baŋ. Lihima viɛnyɛliŋga. Pa ko nyuri ŋɔ ni mali ŋɔ zuɣu ko maa zaa nyuri mi la vari. Valaa maa gba ka o chɛ nyuri maa. Shara ya nyɛ yi Sunday maa. Oi, wula i daa yaa wuhi levels. Jɛrinda yɛn ti ma daŋ. Yɛltɔɣa shɛli mi n daa muɣisi ma paa Sunday maa. Amiliya yili maa doo yɛltɔɣa ka bɛ daa yaa ku paai sɔŋ ma nimaani ka biɛrim ŋɔ yɛn ti ma daŋa. Ni wula? N yɛrila Burobash o ni nyuri vari maa chani nyuri vari ni ka ni ku bi nya so ka ti chaŋ ti piila ŋuna. So ti mi ni chani maa ni ti bi yɛra yɛmaŋli m mi zo n-nya a di tu ni n yɛla yɛmaŋli a ni daa understand ka yi o yɛla ni di naan niŋ nyaɣisim pam ka che di daa zabi ma pam ka n kɔŋ ni yɛn yɛli shɛm ka che biɛrim beni pam ti yi chani ka bi yɛri laa maa ti niriba ayi maa ka a ko ka bi yɛri maa m mina. N zoba, a bi mila yurilim yɛtɔɣa din taɣi ka a yɛli ma shɛm. Yurilim bo? A ni tooi yi bee? N ku tooi yi. N suhu ga bɔi maa pam. N yuri o pam, yɛlimaŋli maa n ku tooi yi o yɛla. A yurilim bo? Pahi n suɣilo, a ni daa understand ma ni guys yaɣiya town, ti naan tooi nya so. Understand, bɛ tuhi ti town pam, ti ku tooi ʒini occasion, amiliya yili, suuna yili, a doo yɛtɔɣa n-ku flexiri around, di bi niŋ. Boys maa ban yaɣiya town ka a ku nya nice guys. N mi ni guys galisi amaa suhu maa n-nyɛ li. N suhu n-go, n suhu n-go ti ya. Di zuɣu man ni di nyɛli shɛm ya, a di sɔŋ ma aduwa ka ti di suhu ka o yi lala binyɛra maa ni. Kuni ka a suhu gbaagi o maa n-zo n-nya a bi bɔri binshɛɣu din yɛn dama. So ti zaa yi lan puhi jiŋli niŋ laafia ti ni suhi adu'a ka Naawuni lee yihi o di puuni ka mili o. Ndoo, mi o malila bini maa. Eh? Eh? Bashiru! Bashiru! Ba, loori ŋɔ maa a wum di liɣiri naawuni zuɣu din to din to daa yi o lihi ka lam yɛli. Bashiru! Bashiru! N na bi kpi, man Bashiru ka a kana ti ti ma fa nɛma. M ba, m bi yurimi jɛrigu n-nyɛ liɣiri. Oh, n lahi nya, n lahi nya. N na jɛrigu n-nyɛ liɣiri. Bashiru, ba, ba, ba niŋ ka a zaŋ ti zali ŋɔ. Ya po paɣasara, paɣaba bala, ya po bihi bala. Oh, m ba, A tab zaa ni kpe m-bɔri paɣaba maa, zom Naawuni zuɣu ŋun yɛn tooi niŋ amiliya bɛ ni. Di yi pala yiɣi ni ni bi zɔri Naawuni zuɣu, bipuɣimbihi ŋɔ shiri ku be shɛm ŋɔ, ka bɛ daa fali lo amiliya ti o, bɛ ni zaŋ binshɛŋa sɔŋ maa din ŋun yɛn tooi puhi jiŋli. A nya loori ŋɔ, m mi ni ku kpe ŋɔ, m po m ba, mani m po m ba, m po m ba, m po m ba mahimaŋ ni o bimpiɛlli mini loori maa ti ku kpe yili ŋɔ nyaa ti ku kpe yili ŋɔ. Ŋun yɛn jɛndi nyaa a ni bɔri bi so bini maa. M ba, m paɣa m-bɔŋɔ. Ŋuni? O ya yaɣimi ni n zaŋ o wuhi a din tahili. N ku miri o la sambani ni, n nabi. Ŋuni? M paɣa m-bɔŋɔ ye. Ka n lee yɛli, Yoo ya n yaɣimi n-zaŋ o wuhi. Nyama, di yi nyɛ a paɣ o ka a zaŋ na ti n fuhi ma yaa, a bi yihi takari. Paɣ kul ni sa o ka sala loori n-luhi ŋɔ. Di mi nyɛla a zaŋ loori piɛ shɛli ŋɔ a naɣ zuɣu takahi ka takashi a ni kɔhi li kpiɔŋ nti nyu foolisi vari ka yɛli maa. A nya a ni nyu a va shɛli maa, Bashiru lihi ma viɛnyɛliŋga. A yi tilindi ma, n ni kpaai jiŋlaa kom sala ka a nahim zaa. A yi chɛ ka n kpaai jiŋlaa ni kom sala a ni nahim. Maa ni binkɔbigi n-nyɛ nyɛ Bashiru. Ba di chɛ ka kom shihim. Di chɛ ka kom shihim. Jiŋwari m-pa nyɛ ma. Man ni duɣi pam. N lurila kom. Lan labi yɛli a ni yɛ shɛm maa ka n wum Bashiru. Ba yaa di chɛ ka kom shihi jiŋwari. Yaa labi yɛli a ni yɛ shɛm maa ka n wum. Ba yaa di chɛ ka kom shihi jiŋwari n-nyɛ ma. N daam. Jiŋwari n-nyɛ ma. N yi. Jiŋwari n-nyɛ ma. N daa. Bashiru suwa kom maa. Binshɛɣu din yɛn niŋ maa ka di niŋ. N suwa kom Bashiru suŋɔ suwa kom biɛɣuni. A yi baŋ ni shee nyɛ a ba bihi ni nyin zaŋm a nuu na ti shee ma. Hey Bashiru! Chama! Bashiru naa zuɣu mini loori ti ku kpe. Naa ti mi ti mi bala loori maa darigi sali. Loori maa ku chaŋ di darigi loori maa sali. Naa mi zaŋ loori nyɛ ku so shee o naa wo so. Bashiru. Naa zo ti mi ku tam ni loori shee nyɛ ma. Bashiru. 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 Hey Bashiru. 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 Papa loori. Bashiru. Papa ma. Bashiru. Hey Bashiru tema. Bashiru. Bashiru. Hey Bashiru. Bashiru. Papa loori ma wura. Bashiru barika fara. Bashiru barika fara. Bashiru Mba, ka nyin di bi boli ma ka ti kanna. N kpam maa yɛli, n zuɣusaa nim guji ka paai tiŋ nima. N suhuri ku yiɣisi Wula ka a yɛn mali bia? Nyin su bia maa ka so n-su o, ka o ti yi ka Naawuni lɔrig o ka o ʒi azichi kuŋa ka a ti tur o wuhir a niriba. Aman ka a filindi bee ŋun ka a filinda? Eh? Bɛ ni ti ŋun yɛlimaŋli shɛm maa? A! Hali ka o ti nya n-da loori ka a ni ta yi so bɛ ŋme n-ku o. Ka bɛ ŋme n-ku o maa, n yɛli ni o ku niŋ alibarika. N na mi yɛla lala, a ni nya bia ka n gbubi a hal ka a ti zooi ŋɔ, a ni niŋ ma yɛtɔɣ shɛŋa n tooi kaai li. Ka m bi zaŋ a suɣilo gbubi a. Zaŋ suɣilo gbubi n gbubi nyaaŋa, ka nyaaŋa gba sa gbubi a biɛɣuni. Naawuni deei suhigu m ba. Ami. Yɛlimaŋli binshɛɣu din buɣim shɛli din nyoori ma m puni maa m ba. Din nyɛ mani zuɣu, di ni nyɛ mahaluchi bia kam n-nyuri kpiya bee n-nyuri ku Bashiru. M ba ti ku beni hali m ba mini tiri a ninni. M ba mini. Yɛn tiri ninni ka di saɣim. M ba mini tua. A na ʒini tuma. M ba mini n tua fali. Ai. M ba ni ku be yiŋ hali ti ka Naawuni ti chɛ ka a mi kpe ŋɔ zaŋ ma niŋ. M mi zaŋ paɣa na ti bili wuntaŋ ni. Ai. Ka so mi ka a ti bɔhi ma samli m ba. Bashiru o chɛnimi ti nyuri vari pa so n-nyɛ Bashiru. Bashiru nyurila vari maa ka bɛ yɛrila a vari ŋɔ yɛltɔɣa. Ka Bashiru ti kpɛna n ninni nti nyu vari maa n ninni n-ku po vɔɣu n-nyu li n nini ŋɔ ni m ba. Ka n yɛn yɛli Bashiru ka Bashiru yiɣisi n-kpe ma vali ni. Di pa n daa ba ka nyɛ ti zuɣu ka Bashiru ku ʒi ma hal ti tabili dikpuni. Mani Bashiru gbibi ʒiya, gbibi ʒiya. Ka Bashiru wali ma o yɛn niŋ shɛm luhi ma je, o ti chaŋ ti nyu o tab va nyuli bihi. Ni bɛ ka ti bu ma ka bɛ wali ma je. M ba naɣ a sa nyɛla jaɣimiliti maa. Man sa ku ʒimi ka o ti ku zaŋ jaɣimiliti maa na. Man mi ka paɣa ka di jaɣinli n-yi bi tooi nyɛ doo kuli ka leei jaɣimili o nyɛ ŋmara ŋmara ginda. Ka a sa nyɛ jaɣimili yuli maa sa ku sabimi wuu ka sala loori n-luhi o maa. Ni jaɣimili ʒee zaɣ tuyi. N ba ka o zaŋ bihi ŋɔ na ti lirigi bɛ zaɣim ka bɛ sa chana. Bɛ zaɣim ka bɛ sa chana m ba. Ka n yɛli Bashiru ka Bashiru chaaki n nyiŋgoli ni ŋɔ ʒiya. N ku chaaki ma ʒiya. Man yɛli Bashiru, a pala loori maa ti ku deei ŋɔ m ba Naawuni deei suhigu maa zo. M ba yaa zo. M bɔri ni a zo ka n che ka o kana ti be a sani daba ayi ka a nya o tuma. A ni yɛli shɛlikam maa zaa m bi deei li. Binshɛɣu din chaŋ yɛli ni m bi deei li ka tin shee ka m be. Ka o tumdi lala tuma ka a ku tooi tim bia ni bia kana ti boli ma ka n gba maŋmaŋ kana ti nya. O ni daa lɛri na shɛli maa, ŋuni ka a daa tuma ni o ti boli ma? O ku tooi vaai bini ti mani. Ban jɛni di ti yi tiŋ puuni ka yiŋɔ nim so ni zaŋ bi nuu kpɛhi dini ka n yɛ ya yɛn saɣi som dundɔŋ ŋɔ ka bi zaŋli kana to Naawuni deei suhu m ba ni ku bɔri shɛm m bɔri ni a zaŋ a yi kpiɔŋ ŋɔ ka o ti be a yiŋ daba ayi bini yi lu nir ninni din lu so ninni maa n ku tooi lan yɛli o yi be kpɛŋɔ ŋɔ o yi paana yiŋa n nya o tuma. Binshɛɣu din mi beni m ba man bi sɔɣi ma ni di zuɣu a yɛn ni o labi ti beni sani daba ayi maa to beni ka n gbubi o sɔŋ a kɔŋko gbubi maa chɛ o beni ka n gbubi o sɔŋ ni gbubi o yuŋ ni wuntaŋ ni sɔŋ chɛ ka n nya a ni kali tuun shɛŋa maa n yɛli o ka naan baŋ ni yɛn zoli luɣ shɛli man zo m-bala di zuɣu kuli lumi m mini o Kam ka o yɛn niŋ nyin chaŋ tibili paai ma. Ba yɛlimaŋli di di pala Dagbamb yɛn ni kpɛm ku be yiŋa ka kpee bu saa. Bashir naan ku lan doli ma o chɛmi Bashir chɛmi m ma ni kpi hali ni zuŋɔ. Ti yaapaɣa nim maa so ni kpi hali ni zuŋɔ man ʒi m-po ti yaapaɣa m mi ʒi m-po ti ma kpee nim maa so. Bashir n-chɛ ka m po ka yɛ Bashir ku lan kpɛna yiŋa. Man ka Bashir ka a ti su di fali. N ku yiɣisina Bashiru n ʒi n-wum ni a luhi a kpee ka bɛ gbaag a chaŋ pirinti sa. Ka ti nyɛ a paɣiba bilibu ka a yi ti zaŋ niŋ a tuma. Nyini zaɣ ni a ku puhi jiŋli m-bi gariga. Nyini n-nyuri vari, nyini n-zura. O zuɣu ka na ʒi nya a Bashiru ni da luɣ shɛli ŋɔ, Bashiru zura m-ba. Biɛri yɛn zaŋmi kuma. To amaa Naawuni deei suhigu. Naawuni deei suhigu. Naawuni. Yɛlimaŋli m ba yɛla pam, yɛla pam. Bashiru a mi o bini booni o yu shɛli yaŋɔ? Ni pata waali. Man Bashiru ka m bola Bashiru ka a chaŋ ti booni a maŋa. Ni bo wali fulaan nyɛ o pata wali bo m-bala fulaan bala ka mali fulaan ka bo n-chaŋ wali ka ti bɔri pata wali oi man na bi wum li man na bi wum Dagbaŋ ka o boli o ka bi kɔrigi piɛɣu niŋ a suuna ni dam ka o lan nyuri bee? Wai m ba tɔn tam yɛla Bashiru yɛn nyu dam o di yɛn pirigimi ka che o nyuri vɔɣu piɛto shɛŋa yina ka bi sɔŋ li ka bi yɛli ni pata wali ka o di liri o nyuri vɔɣu n di niŋda n di niŋda a yi nyɛ ka bi fiɛ o daandaɣu luhi a yi ku fiɛ o daandaɣu luhi. N ni bɔri ni a gbubi n foon ŋɔ ka n chaŋ tiŋ puuni ka n kana. Naina! Naina! Naam. Namna. An yana kula na kuma na. Ya ko ya kan yau. Eh, amin na yimlin dum dan nan yin kuma. Eh, kula ni yan ni. Domin nin bo na wa ma mang lo yole. Kula ni yan ba. Ba, o yuli bas. O yuli ba o ba iro. Ara iro mana be o. Don da gballe la ka tele mil. O Bashiru. Ba iro. Abra iro. Da gballe mala. Kiba. Eh, mo mo di yale ba. Abule ba. O bɔri ma ma ka n gba. Wai! Anu ke ka yale. O o bɔra mi a ma koro yo. Bɔra ba ko ko nye yale mi. Anyi la na imble ma. Eh, mo bɔra mi. Mla muru nyi ngo mo bɔra mi. On juma ni ye mo ko berna ga nyang ni ko an kale ko nga. N lihi o naba ni. N di lihi o ni o ni o maa polo maa. N yo maa o diri mi ma. N bi tɛhi ni ninyɛli maŋli yɛm bala. Lala ninyɛlli ŋɔ maa ŋuna ni moonimi ni nyɛ Naawuni nambu. Amaa lala yo maa ŋuna n tɛha yohamiyanim nambu m-bala. M bi tɛhi ni Naawuni maŋmaŋa o niriba ŋmɛma kpala niriba la. O di tuɣi m-bɔri yɛltɔɣa. Lala nim ŋɔ maa ŋuna aa dabi n wuhi mo. M bi bɔri a mini o yɛltɔɣa. Di zuɣu ni mɛri ka m mali tira m-bala. A umiya? M ba, o bi diri shɛli. O bi diri shɛli. O ni dabi o yɛn kuhila nuu maa. Man mi ni ŋuna mi ninvuɣ suŋ bee ŋuna mi ninvuɣ soli. A yi yɛn ku nyin din ili ka kpɛri kpɛŋ ŋɔ n-yɛn baŋmi. A kɔla la din nyɛla din du amaana. Din du ni a yi ti chaŋ ti suŋ la kpɛm ka n chaŋ a ti la niri maa ŋuna o ku ti ti o ka ti di pari kpɛri bini. O ku kan kpɛri ma bɔri a bini. A kpahi din kpɛri ka n nyaŋ maa. Yi yɛba amaa o. Aku no. Aku no yi o yɛla ni. Dɔri pa tahi. Maa juhi mɔri mi o. Di di mi di ŋmanila jini. Di di la yɛla. Di ŋmanila jini. Aw miya. A noli ka n bola ko. I jaba. I i i ŋɔ. Jam ka kana. Abin maa din pa kpe kula. M ba so yi kɔli na nyin ti kpuɣili yaa. Wai, a ŋmani niriba maa. N yɛn pii kilimi. M ma ŋun, m ma ŋun mali ka nyuri maa bela bee ninvuɣ maŋli. Kpɛma. Ŋun yi ku, n yi ku pii kili nyin gari kpaŋa mini kpɛma. O zuɣu tabu tabu ka mini maa. Kpihim nimaani. Wai, bɛ ŋun kpihim bɛ kpɛma. Sikina, yɛtɔɣa shɛli n-kuli beni zuŋɔ, di muɣisi ma pam. Di daba. La ni nyɛ binshɛɣu n-nyɛ so kaman di yɛla yamma mali o kpee so ka ti di chaŋ ti yuli nini ni ka o di yihi ti daliri ni nyɛ shɛli yamma mali o kpee so n-tooi yɛri ma o yɛltɔɣa ka n dee yɛ ti chaŋ o sani ka o ti yuli ti dabba maa nini ni ka yi nya ti daliri nim ti ti. Di bi tu ni ti ni beni maa ti mali dabba pam ka ti mini ba kuli yɛn beni ka a bi mi daliri nyɛla ŋun bɔŋɔ m bi jɛndi baŋ a daliri ni nyɛ ninvuɣ so. Di tu ni ti chaŋ ti shiri yuli nya ti daliri ni nyɛ so. A mi so ni tooi ku beni ka a suhu gbaagi o ka o paai daliri ka a mini o beni ka o dari chaɣisa zaa ka a ti lan ka jilima. Ka bi bɔra. A mi bi mi daliri ni nyɛ ŋun bɔŋɔ. To di Di do zuɣu di tu ni ti yuli daliri ni. Naayila. Bee wula ka a nyɛli? Ku zalila nimaani. A bi yɛli, N doo ku tooi laɣi ka paai daliri lana ka a saɣi ti o. A ninsal ku du m-ba Naawuni, ka Naawuni bi yaɣi a daliri puuni. N ni yɛli shɛm ŋɔ maa, di ku tooi ku niŋ. N ni yɛli shɛm ŋɔ, di ku tooi ku niŋ. A ni ku du m-ba Naawuni, a yɛn mila a daliri ni. A bi mi a daliri la ka o laɣira ka a saɣira. So ni ku paai daliri lana ka ku laɣi, a bi yɛn saɣi. Amaa daliri la ni ku laɣi, a yɛn saɣim. Ka daa bini ku tooi ti shɛm maa, nyin diri tabili ni a mi a daliri la. Oi, man mi la n daliri la. Shɛta n-nyɛ n daliri. So a daliri la m-bala ka o nyuri vari maa ka a lan kuhira. Naawuni zuɣu ka a daliri la m-bala, o di nyɛ a daliri o naan ku nyuri vari ka a kuhira. Naawuni zuɣu shege so di yɛlo. A naan zuɣu Shege fa so nyuri di ŋun yɛlo. yɛli dini. Ka fa nyuri ŋɔ ka a Fa zaŋ nyuri o ŋɔ na nyɛla ti ka ti yɛn suhi ni ti chaŋ suhi Naawuni n-nyɛ Eh, o daliri nyu ŋɔ ka vari, o nyu ma. Naawuni zuɣu shege so di yɛma ŋun kam yɛma ti va m-pirigi tab A ka gaafara fa nyuri Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka ti ni yɛn yɛli a ya. Ka di nyɛla a jɛm ka bɔri Ni a yɛli yɛma ka yɛma. a Ni doli. yɛli yɛma yɛma. So chɛm ya to n sa ku chaŋ. To di yɛn nyɛla o nyuri N sa ku chaŋ. To chɛ kuhigu. Di nyɛla o yɛn nyuri ka a kuhira ni chɛli Tinim kuhigu. yɛn chaŋmi. A yi chɛ kuhigu ti gba kula yɛli Ɛhɛn, a yi ti bi ti kuhiya, daliri. ti gba kula m-bo solution ti ni ti mina zaɣ chaŋ. Ni ti mina chaŋ, ti ni naan yi ti nua. Bɛ pun ye. A bɛ pun ye ni ŋun miya ŋuni n-kura. Chɛ ka ba nyuri paɣa ti chaŋ ya. Na sa kawla. Eh, wula. Sa nyɛ ŋuna a ti ku yɛra da alaafee ka n kpɛri ŋɔ maa di di din wuhirila soli. N zo. Eh, shata. Wula bɔnka. Naawuni biɛli. Mhm, sa. A loori la. Loori piɛlli maa. Eh, loori piɛlli maa. Eh, a zaŋ ti shata waali maa. Eh. Naawuni zuɣu n biɛli shɛŋa nyɛ shata waali maa. O kɔŋ volo vaŋiri taba. Ka o be loori maa puuni n duhirili jɛrilim jɛrilim. Naawuni biɛli shɛŋa nyɛ eh, o zonima bi vari bini maa bunch. Naawuni zuɣu shɛŋa nyɛla din paagi n bɔhim. Naawuni zuɣu so n biɛli ka n kana ni ti yɛla ka a baŋ shɛta waali ka lee deei loori maa ka chɛ o ka pala shɛta waali Naawuni zuɣu o ni niŋdi loori maa shɛm o suhu bi yuli la ko Naawuni zuɣu n biɛli di nyini ni bɛ yɛn yuli di zuɣu Naawuni zuɣu ti ni ku tooi saɣi ka shɛta waali yɛn mali loori maa niŋdi lala Naawuni zuɣu n biɛla so a ku yuundila bi nini ka ti Ok, saa a yɛtɔɣa maa beni to amaa di pala n bi mila Shatta Wale ni nyuri vari maa yɛtɔɣa a gbahi la bi mi o ka o nyuri vari to amaa a ni yɛli ni o duri loori maa jɛrilim jɛrilim maa yɛlimaŋli din ŋuna n ku tooi n yɛli yɛlimaŋli n nyɛli bee ka yɛlimaŋli n nyɛli to saha mi bɔri ni yɛla binshɛɣu a yɛ binshɛɣu di chɛ ka o kana ti suhuri loori maa ka mali tiri o maa di pala o ni nyɛ n zo zuɣu a gbahi lala o ni diri binshɛɣu maa ka n bɔri ni n yihi o di puuni ni yɛn niŋ shɛm n doli o biɛla biɛla n yihi o vari maa yubu maa ni n bala a kpahi laabu so din chɛ ka o yi bɔri binshɛɣu ka n niŋ ti o ka a ti ma n bɔrila loori maa ka n zaŋ ti o a kpahi lala bo n bɔrila binshɛɣu din yɛn niŋ ka n doli o biɛla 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 n ti yihi o lala vari maa yubu maa ni di zuɣu nyɛ yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka a yɛli maa o domi a biɛli bini a gba bini n nyɛli di tuna a zabiri zuɣu di zuɣu ni yuli di zuɣu ni yɛlo Di nyɛla o shiri duhiri la lala basabasa maa ka o lee baligi la o yabo eh? Eh, so di di chaɣiri muɣisa. Amaa n biɛli ma ka loori ka a yɛn zaŋ ti ka o yi vari maa nuu. Eh, saha n mi ni ka loori ka yɛn zaŋ ti o ka o yi to amaa n ku bɔri ni tabi o biɛla biɛla a kpahi laabu di zuɣu nyin dee niŋmi suɣulo eh? Eh, ni deei a mia. Ka chɛ Naawuni zuɣu o ni niŋdi loori maa shɛm maa, man suhu bi yula. Eh, di ka problem. Eh, nyin dee zaŋ suɣulo ni deei a kpahi laabu o ni nyɛ n zo maa yi di yɛn deeli kpirikpiri la di ti ŋmanila binshɛɣu a nyɛla eh so di zuɣu ka a ku daŋ yibu oi saa yibu na wula a moto maa bi service li Eh, bi service li. Okay. Na.